Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube Admin SP bersama saya, admin Facebook info seputar presiden. Sahabat, teman-teman semua, saat ini cuaca di tempat tinggal saya ini di kantor ya. Orang banyak mengiranya tuh Facebook info seputar presiden itu dikelola dari kantor kepresidenan. Nah, inilah kantor Facebook info seputar presiden. Sebenarnya tidak mempunyai kantor. Ini saya tinggal di Banyumas, Jawa Tengah. Mungkin sudah banyak ya sebagian dari teman-teman yang sudah tahu kalau Facebook info seputar presiden itu dikelola dari Banyumas. Dan bisa dilihat saat ini sejak pagi dini hari tadi hingga siang ini di sini sudah mulai kena angin cukup kencang sekali teman-teman. Bisa dilihat sini angin siang ini cukup kencang sekali. Dan juga maaf, saya ini harus menghindar dulu, ini banyak pohon-pohon besar di belakang saya. Itu sejak pagi dini hari angin kencang dan juga gede sekali. Luar biasa teman-teman, anginnya kencang sekali ya. Ya, sejak kemarin, sejak pagi dini hari tadi ya, ini di sini mati lampu terus pagi tadi nyala sebentar terus mati lagi sampai saat saya membuat video ini masih mati lampu teman-teman. Dan juga di sini kalau mati lampu itu akses internet lumayan lemot ya, karena saya tinggal di pegunungan. Ini persawahan sini. Ya, seperti kita ketahui di awal tahun 2021 ini banyak sekali cobaan yang melanda Indonesia, dari pesawat jatuh, pesawat Sriwijaya Air jatuh, dan juga ada tanah longsor di Jawa Barat. Kemudian ada juga banjir di Kalimantan Selatan dan gempa bumi di Sulawesi Barat. Ini memang cuaca ekstrim teman-teman. Ini seperti di tempat tinggal saya ini, saya tinggal di pegunungan. Di sini memang tidak banjir, alhamdulillah, karena memang pegunungan tidak mungkin banjir ya. Tapi yang sini yang ditakutkan di sini adalah longsor, karena di pegunungan sendiri tidak rata teman-teman. Ini bisa dilihat nih, ini persawahan ini semua. Ini maaf, ini bukan sawah saya ya, ini sawah warga sini. Warga di desa saya ini di Kabupaten Banyumas. Jadi sekali lagi saya sampaikan bahwa Facebook info seputar presiden itu memang dikelola dari Banyumas. Ya, kantornya di Banyumas. Sebenarnya kami tidak mempunyai kantor. Ya, saya tidak mempunyai kantor di Banyumas ini. Dan ya, semoga segala cobaan ini segera berakhir dan kita bisa beraktivitas kembali, karena seperti kita ketahui angka positif COVID-19 sudah berada di angka sekitar 900.000. Itu udah hampir 1 juta ya, mungkin dalam beberapa waktu ke depan udah menembus 1 juta. Ini memang sangat sangat memprihatinkan sekali. Alhamdulillah di desa saya ini tidak ada yang sampai saat ini tidak ada yang kena positif COVID-19. Alhamdulillah masih aman di sini. Tapi warga di sini kalau keluar jauh-jauh dari sini tuh harus pakai masker, karena banyak sekali operasi masker juga untuk menjaga diri. Dan buat Anda teman-teman sahabat dimanapun berada, pada saat nanti kalau sudah kita jatahnya untuk divaksin, harap ikutin anjuran pemerintah, divaksin juga, karena vaksin COVID-19 ini terbukti aman. Ya, yang beredar cuma isu-isu yang menakutkan di media sosial yang sudah saya share di channel YouTube ini, sudah saya share juga. Seperti meluruskan 6 hoax vaksin COVID-19. Jadi ini banyak sekali hoax yang sangat disayangkan. Ya, inilah desa saya teman-teman.